Tikupira kuti amene ndithu timakhala busy ndi m'masamba mchezomu kwakhala ndithu kuyenda nkhani imene ikukhuza ndi a Timothy Ntambo. Mwina tinakumana nayo koma kwa amene sitinakumane nayo mwina ndithu nkuyamba kumanota abwesa nkhani imeneyo. Ndipo tenga ndi nkhani imene imayendera imakamba ndithu nkhani yokhuzana a Timothy Ntambo. Tikupira kuti ambiri watsala bwino a Timothy Ntambo ndi ajawo ndithu amasogolera gulu limene linkadziwa kuti HRDC mu zaka ndithu za ma 2019. Pamene ndithu kagulu kamene kanavuta kwambiri nkhani ya ma demonstrations maka pamene ankanena zona kuti zotsatira za chisankho nthawi imeneyo sizinayende bwino. Malo mwake ndithu ankafuna wapa mpando wa bungwe la Malawi Electoral Commission nthawi imeneyo amene ndithu anali a Justice Dr. Jane Ansah amene ndithu ndi a Vice President padakali panopa. Nthawi imeneyo ankafuna ndithu kuti atule pansi udindo. Ndipo tengani nkhani imene zikuyendera kumeneko zimakamba zonena kuti amenewa a Timothy Ntambo akuti ndithu akukonza chiganizo ndi bungwe limene la HRDC kuphatikizapo ndithu kuti mabungwe tina ndi tina kuti ndithu ambe kupanga ma demonstrations amene zolinga zawo ndi kukakamiza ndithu usogoleri umene usankhidwa padakali panopa umene ukusogolera dziko la Malawi umene ndi wa chipani cha Democratic Progressive Party mosogozera ndi a Professor Arthur Peter Mutharika. Maka ndithu kuti awakakamize kuti akuti akwaniritse zimene amalonjeza nthawi ya kampeni. Ndimene ndithu mphekesa zimenezo zimakhala zikuyenda kumeneko. Ndipo satira zimezi zikuoneka ndithu kuti a Timothy Ntambo anakumana naso nkhani imeneyo anayiona ndithu ndi abwera ndithu kuzayankha nkhani imeneyo alemba ndithu pa tsamba la mchezo la Facebook. Fonse uthenga umene ndoti aulemba mu Chingerezi ndife ndithu tangochita muchichewa ndi cholinga choti umvekere bwinobwino ndithu kwa anzanga ndine amene ndithu ka Chingerezi kamazatipita nthawi ina yake. Ndipo tenga ndimene alembera pamenepa akunena zona kuti stop propaganda zimene akuti ndithu anthu asiye kupereka nkhani zabodza makatu nkhani zofuna ndithu kukomera ena ake kuomesa ena ake koma mbali nayi ndiye kuti zikuyipisa ena amene ndithu ndi amene a Timothy Ntambo. Ndi akubwera ndithu kuzafotokoza kuti akufuna kufotokozera bwinobwino momveka bwinobwino maka pa nkhani imene tafotokoza zimene zikuyenda ndithu m'masamba mchezomu zimene zikuonena kuti iwo ndithu akupanga programu yoti apangise ndithu ma demonstrations. Ndi akuti uthenga umenewo anthu ndithu asaumvere ndi uthenga wabodza kwambiri wangokungidwa ndi magayi ena ake ndithu chakuseri uko magayi ndithu amene amakonda za mapropaganda akuti ndithu ndi amene akunga uthenga umenewo koma no cholinga chawo ndi kuti nchofuna ndithu kuti ayipise mbiri amene a Timothy Ntambo ndi amene ndithu akufotokozera pamenepo. Ndi akupitiriza kusomaka pamenepo kufotokozera kuti iye ndithu sakugwirizana nazo zimene zikuchitikazo maka ndithu uthenga ukufalisidwawo ndoti sakugwirizana nawo ndipo anthu amene ndithu akupanga zimenezozo asiyiretu makatu ndoti anthu amene akufalisa uthenga umenewo ndi kuti angosiyiratu chifukwa choti uthenga umenewo sochoka ndithu kwa amene a Timothy Ntambo. Akuti potenga ndithu kuti Malawi anachita zisankho za mtendere komanso ndi bata chisankho zinachitika pa 16 September 2025 zija. Akuti nthawi inoyi ndionena kuti ndithu Amalawi akhale pamodzi agwirizane makatu ndithu kugwirana manja kuthandiza usogoleri ndithu umene unasankhidwa pa chisankho chimenecho umene ndi wosogozedwa ndi a APM wa chipani cha DPP ndi umene ndithu ukuyenera ndithu kuti uthandizidwe umene usogoleri umenewo ndi cholinga choti zimene analonjeza kuti atumikire nzika za dziko la Malawi zinthu zimenezozo zikwaniritsidwe osati ndithu kukhala busy kumayipitsana mbiri ngati mmene ndithu zikukhalira pamenepa makatu pamene ndithu akuti kubwera nkhani zabodza zimezi komanso mapropaganda amene ndithu akuphikidwa ndi cholinga chofuna ndithu kunyazisa amene a Timothy Ntambo. Ndi akunena zona kuti palibe phindu lina lilonse limene ndithu lingapezeke pamene ndithu anthu akupanga mpungwepungwe akubwesa ndithu mpungwepungwe zimene zilibe phindu lina lilonse makatu mpungwepungwe osadziwika bwinobwino ndi zimene ndithu sizingathandize china chonse ku dziko. Akuti padakali panopa chimene ndithu chikufunika dziko la Malawi ndi kupanga ndithu umodzi kuyang'ana pasogolo komanso ndi kukhala ndi chikhulupiriro maka ndithu musogoleri umene unasankhidwa mosatatu ndithu mfundo za democracy ndi mmene ndithu akupitiriza pamenepo a Timothy Ntambo. Ndi akumadza fotokozanso maka kunena zona kuti monga ndithu President a Professor Arthur Peter Mutharika wakha ndithu akuyankhula maka kupempha anthu onse kuti ndithu abwere pamodzi kutumikira ndithu nzika za dziko la Malawi. Ndi sizofunikira ndithu kuti pazikhalanso
kumapanga ndithu zinthu zofuna kuwononga dziko la Malawi maka ndithu pofalitsa nkhani zabodza. Akuti monga iwo nzika yonyadira kuti ndithu ndi Malawi kuzipereka kwawo ndithu kuli chimodzimodzi makatu kuzipereka kumeneko ndikofuna ndithu kuthandizira usogoleri umenewu kuti ukwaniritse ndithu masomphenya ake makatu poona ndithu kuti dziko la Malawi likuyira pasogolo kuzera ndithu mumtendere komanso ndithu kusatira mfundo za democracy. Ndime ndithu akupitiza pamenepo Timothy Ntambo nde apitizanso maka ndi kupempha ndithu nzika kuti zigwire ntchito limodzi kuti ndithu dziko la Malawi lipite pasogolo. Ndime ndithu akufotokozera pamenepo Timothy Ntambo ndeno akumalizira maka ndi kunena zona kuti tiye ndithu tigwire ntchito limodzi kuti tipite ndithu pasogolo mu choonadi komanso ndithu ulamuliro wabwino. Ndime ndithu akumalizira pamenepo Timothy Ntambo. Pamenepo ndithu Timothy Ntambo ayankhula mfundo zabwino kwambiri maka ndithu kutsutsanso mphekesera zimene zakhala zikuyenda zimene ndithu zikuoneka kuti zimapereka ndithu maganizo olakwika maka ndithu anthu ndithu amawaganizira maganizo olakwika ponena kuti ndithu zolinga zawo ndi kusokoneza koma amene abwera kuzafotokozera chonchi azapereka ndithu chithunzithunzi chabwino komanso iwo ndithu agwirizana ndi maganizo amene mtsogoleri wa dziko a Profesa Peter Mutharika ananena ndithu masiku angapo apita kunali kumangochi kumeneko pamene ndithu ankanena zonena kuti pasapezeke anthu enake amene akupanga zinthu zofuna ndithu kuti asokoneze usogoleri wawo. M'malo mwake anthu ndithu abwere pamodzi agwire ntchito limodzi ndi cholinga chofuna ndithu kutukula miyoyo ya Amalawi komanso ndithu kuthana ndi mavuto amene avuta mu dziko la Malawi amene ndithu gwero lake ndi chipani cha Malawi Congress Party. Ndime ndithu anafotokozera amene chifukwa anachita kusindika kuna zoti nthawi yopanga kampeni inatha nthawi inoti ndofuna ndithu kuti anthu aone kuti chisogolo chikhala chotani tithandizane tithane ndi mavuto amene avuta ndithu ku dziko la Malawi. Pali maganizo ngati maka pamene tuna zoti Timothy Ntambo abwera ndithu kuzatsutsa mphekesera zija zimayenda zija maka kunena zoti ndithu akupanga chiganizo choti ambe kupanga ma demonstrations ndi cholinga chofuna ndithu kuthana ndi usogoleri umene uli kulamulira padakali pano wa chipani cha Democratic Progressive Party motsogozedwa ndi Peter Mutharika maka ponena ndithu kuti anakanika kukwaniritsa maka ndithu zinthu zimene ankalonjeza mu nthawi imene ankapanga kampeni. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukirenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Sekolero panga like video ine komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi chongoti nkhani zambiri zikamachitika ndiye kuti zitha kutipeza mosavuta.